4, puisi Bali, pamilet saking kelas 12 II 1, Antargala durusang. Om Swastiastu. Wastan tiangé Indah Api Puspita Sari, tiang perwakilan ring kelas 12 IPS 1, tiang mangkin jagi mapuisi Bali sané mamurda Corona. Yadiastun suryané masunar galang, sékawala keneh nénten liang. Jejeh ati sané karasayang, kantun wisésa sampun negasang. Corona sané mangkin ngenang jagaté ngrubug. Telah jadma pada mabriuk, tusing besik, tusing dua, tusing cerik, tusing tua. Makejang mabriuk, madukduk ka isolasi. Mangkin makasami, sampunang lali nyaga raga. Kaséhatan sujatiné sané utama. Hidup santi tur mamargi. Inggih sapunika puisi tiang, indah.